Modlitwa ma moc. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wszechmogący i miłosierny Boże, dziękujemy Ci za dar nowego tygodnia, który przed nami otwierasz. Z wdzięcznością i pokorą stajemy przed Tobą, prosząc, abyś prowadził nas przez każdy dzień, dając nam siłę. Mądrość i pokój. Jezu Chryste, nasz zbawicielu i przyjacielu, pragniemy, abyś był naszym przewodnikiem w każdym działaniu i myśli, abyśmy mogli w pełni czerpać z Twojej miłości i łaski. Otwieramy nasze serca na Twoje nauki i prosimy o dar rozeznania, abyśmy umieli dostrzegać Twoją wolę w codziennych sytuacjach. Pomóż nam żyć w prawdzie, Sprawiedliwości i miłosierdziu, tak jak ty nas tego nauczałeś. Niech Twoja obecność będzie dla nas natchnieniem do czynienia dobra, do bycia świadectwem Twojej miłości w świecie pełnym niepewności i wyzwań. Prosimy Cię, Panie, o błogosławieństwo dla naszych rodzin, przyjaciół i wszystkich, których spotykamy na swojej drodze. Niech nasze relacje będą umocnione Twoją miłością, a wszelkie konflikty i nieporozumienia znajdą swoje rozwiązanie w duchu pojednania i przebaczenia. Daj nam odwagę, by wybaczać i prosić o wybaczenie, aby nasze serca były wolne od ciężaru, gniewu i żalu. Panie Jezu, pomóż nam odnaleźć radość w prostych chwilach życia. Doceniać piękno stworzenia, które nas otacza, i odnajdywać w nim Twoją obecność. Naucz nas wdzięczności za to, co mamy, i pokory w dążeniu do tego, co jeszcze przed nami. Niech każdy dzień tego tygodnia będzie dla nas okazją do wzrastania w wierze i miłości. W chwilach trudności i zwątpienia bądź naszą ostoją. I schronieniem. Daj nam cierpliwość i wytrwałość, abyśmy nie poddawali się zniechęceniu, ale z ufnością powierzali nasze troski Twojej opiece. Przypomnij nam, że jesteś zawsze z nami, nawet wtedy, gdy droga staje się stroma i ciemna. W Tobie, Panie, odnajdujemy nadzieję i odwagę, by iść naprzód. Dziękujemy Tobie, Jezu. Za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu. Niech ten tydzień będzie czasem, w którym jeszcze ściślej zwiążemy się z Tobą, odkrywając nowe głębie naszej wiary i miłości. Otwieramy się na Twoje prowadzenie i przyjmujemy Twoje błogosławieństwa z pokorą i wdzięcznością. W Twoje imię modlimy się, ufając że ten nowy tydzień będzie pełen Twojej łaski i pokoju. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę, zasubskrybuj proszę, pomaga nam to rozwijać nasz kanał, serdeczny Bóg zapłać.